Okay, welcome everybody, מען האלט דא סימן עין ריש היי אדער ריש עין היי, סעיף ד', 108, זאגט די הייליגע מחבר, so היינט וועט מען ענדיגן בעזרת השם די סימן, און מארגן וועט מען לערנען אנפאנגען בעזרת השם ריש עין ו', דאס איז זייער וויכטיג, דאס איז הנאה צו האבן פון ווען א גוי מאכט א מלאכה. איך האב שוין געהאט כמה זאכן וועגן גוים, אסאך מאל איז עס אביסל צוטיילט די דינים פון א גוי, אבער דא וועט מען רעדן פון הנאה האבן פון א מלאכת א גוי איז זייער א יסודות'דיגע סימן. יעצט מיר גייען ענדיגן דא, מיר ענדיגן די זאך, וואס קען זיין נוגע? עס קען זיין נוגע אויף א bonfire, מען וויל זיך אנווארעמען, מען היינט לערנען בעזר השם יתברך, אדער וואס איז זיין איינער האט א radiator, איך וויל זיך אנווארעמען לעבן דעם, צו איז דא א חשש מען וועט עס ארויפדרייען און מאכן הייסער, אדער אזעלכע זאכן, we'll go one at a time. זאגט די הייליגע מחבר, so ביז וואס האט מען געהאט געלערנט די לעצטע צוויי טעג, האט מען געהאט געלערנט אזוי, די דינים פון א לעכט, אז דו טארסט נישט מעיין זיין עפעס לעבן א לעכט, ווייל כ'האב מורא עס מטה זיין. סאו ס'איז דא דינים פון א שוואכע לעכט, א לעכט וואס איז זייער שוואך, טאר מען גארנישט טון. אפילו א גוטע לעכט, א נארמאלע לעכט, טאר מען נישט מעיין זיין, טארסט נישט לערנען לעבן דעם, איך האב מורא עסט ארום שפילן מיט די קנויט, אדער עסט ארום שפילן מיט די oil, זיכער צו מאכן אז די oil קומט אן צו די קנויט. יעצט, איינע פון די היתרים איז אזוי, אדם חשוב, שאין דרכו בכל להטות, מותר בכל גוונא. א אדם חשוב, וואס ער טוט עס קיינמאל נישט, יא, איי זיך ווייס ער איז א גרויסע גביר און האט משרתים, אדער א גרויסע רבי און האט נאך גבאים, so ער touch ט קיינמאל נישט, fix ט עס קיינמאל נישט, ממילא איז עס, עט ער עס נישט טון אין שבת, ממילא מעג ער יא לערנען לעבן דעם. און בעצם, דאס קען זיין א טעם היינט מתיר צו זיין, let's say איינער צו פארמאכן זיין lights, ער וועט וועלן לערנען דארט. יא, אזוי ווי מ'האט נעכטן דא געזאגט אז א מעשה מיט ר' נתן צבי פינקל, זיין ווייב האט אים אסאך מאל געלערנט מיט אים שבת ביינאכט ביז דריי אדער שפעטער ביינאכט, כדי, זי איז געווען זיין שמש, כדי זיין שומר, אז ער האט געלערנט ביים לעכט, און ער זאל נישט touch ן דארט. so, די, so דאס איז בעצם א היתר היינט, בעצם even א מענטש וועט זאגן איך בין נישט קיין חשוב'ע מענטש, אבער די סברה פון אדם חשוב איז אפשר היינט אויך, ווייל קיינער האט נישט קיין אהנונג, נאך דערצו היינט אז מען האט די שיינע נר מצוה לעכט, nobody nobody know ever knows וואס מיינט fix ן א לעכט, וואס מיינט מאכן שענער, און we're not we're not we're קיינמאל נישט עוסק דעם, אפילו אין שבת, אפילו מיטן וואך, קיינמאל נישט, א מענטש טוט עס נישט, ווייל א מענטש, אפשר אז ס'וועט זיין א געוויסע קנויט וואס א מענטש מאכט פון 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 cotton אליין וואס דאס קען זיין ס'ווערט נאך אלץ אסאך מאל זייער ווערט אזא ball פון אויבן און ס'פאנגט אן צו שטינקן דאס מאכט מענטשן נערוועז אלס א צווייטע סברה אבער אויך א ענדליכע זאך ס'קען זיין א מענטש וועט עס fix ן אבער חוץ פון דעם nobody ever touches anything ממילא איז דא די סברה קען זיין בכלל ביי אונזער לעכט אז ס'איז אסאך בעסער. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י"ב שאין דרכו פירוש שברור היא שאין דרכו אף בעת הלימוד אבל מסתמא לא אמרינן כן, סתמא זאגט מען דאס נישט אזוי, דיש גם באדם חשוב שדרכו להטות בחול, ס'דא אסאך מאל חשוב'ע מענטשן וואס זיי טוען עס יא, כדאיתא בגמרא לענין רבי ישמעאל בן אלישע, שהיה משים עצמו על דברי תורה כהדיוט, האט זיך געמאכט אזוי ווי א הדיוט, וואס איז רבי ישמעאל בן אלישע? בעצם איז ער געווען גאר א חשוב'ער מענטש, יא, לכאורה איז ער, כ'מיין איז ער געווען פון די עשרה מלכות, ער איז זייער זייער חשוב געווען, ער איז דער וואס איז ארויף אין הימל, רבי ישמעאל בן אלישע, so ער איז דער. איז ער געווען זייער חשוב, איז דא צוויי וועגן די גמרא, צו צו למעשה יא געמאכט א טעות און נישט געמאכט א טעות, בקיצור, למעשה פירט אויס די גמרא האט זיך געמאכט אזוי ווי א הדיוט, אז ער טאר נישט, ער איז אזוי ווי any מענטש, און ער דארף אכטונג געבן פונקט אזוי ווי יעדער מענטש. כז הפרי מגדים ועכשיו אין להתיר באדם חשוב כי כמה פעמים ראינו שמתוך עיון שוכחין ומטעין ומוחתין, מכל מקום ויצרף לזה גם כן, שהיה נר של שעווה חלב נראה דיין להחמיר. מיט די סברה אז ס'איז נר של חלב, וואס דאס האבן מיר נעכטן געלערנט אזוי, ס'איז דא א מחלוקת די מחבר מיט א ב"ח, די מחבר האלט אז אפילו א נר פון שעוה וואס איז געמאכט פון שעוה איז אויך דא א פראבלעם אז כ'האב מורא שמא יחתה, אבער די ב"ח בשם די מהרש"ל האט געהאלטן ניין אז ס'איז נישט דא די פראבלעם שמא יחתה און קיינער און מ'דארף נישט מורא האבן פון ביי א נר פון שעוה ווייל ס'איז ס'ברענט זייער שיין נישט דא קיין פראבלעם. נישט דא פראבלעם מ'דארף די קנויט אדער די שמן, יא ווייל ס'ברענט גוט. פריערט האט געברענגט אבער מחלוקת אין דעם זאגט ער דא אז ס'דא דאס אויב דו מאכסט מיט א נר של שעוה און דו ביסט א אדם חשוב האסטו די צוויי היתרים. שוין. היי. so ווען again, למעשה למעשה ווען ס'ברענט א light איז נישט קיין שום פראבלעם אז דו האסט א light דארפסטו עס נישט יא בין איך נישט חושש, און אפילו ווען ס'איז נישט דא איז דא א מענטש קען מ'קען היינט זאגן אז אז א מענטש איז היינט ממש אזוי ווי די סעיף אז אויב ס'איז דא א אויב if there's a wax איז א וואקסענע לעכט. האט ער די אלע היתרים, האט ער היתרים סיי אז ס'וואקסט, און סיי אז ער איז אפשר אדם הייסט האט דעם גדר פון אדם חשוב און ער וועט מעגן לערנען דארט אדער טון עפעס. הגה. מ'זאל אלע זוכה זיין פון די מענטשן וואס אז ווען ס'איז נישטא קיין light זיין א פראבלעם זאל זיך מוטשענען צו לערנען, הא? היי, במדורה אפילו עשרה כאחד אין קורין. ביי א פייער איז א מענטש דא א פייער, א מענטש מאכט א bonfire, ער וויל מאכן דארט, איך האב געהערט איינעם אמאל פרעגן אין די זומער, ער האט געוואלט מאכן א קבלת שבת ביי bonfire, יעדער זוכט עפעס weird, אזוי האבן זיי געזוכט מאכן א קבלת שבת ארום די bonfire, א פייער, איז עס מותר אדער נישט? איז בעצם אזוי, איז די דין איז שטייט דא אין קורין מ'טאר נישט ליינען, ס'הייסט מ'טאר נישט מ'וועט נישט מעגן לערנען אויף אזא מין פאל, משום דהואיל ויושבין רחוקים זה מזה, ווייל זיי זענען ווייט איינס צום צווייטן, קענען זיי זיך נישט דערמאנען איינס דעם צווייטן, ווייל פריער געשטאנען אז צוויי מענטשן העלפט, זאגט ער, די צוויי מענטשן איינס לעבן צווייטן כאילו איינער וועט זיך דערמאנען איינער דעם צווייטן, דאס איז נאר ווען מ'איז נאנט, אבער אויב מ'איז ווייט נישט. ועוד, שזנבות האידים די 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 זנבות איז א זנב א שוואנץ, יא, דאס איז קיצור ס'פליט ארויס פייערס פון די פון די פייער קומט ארויס אזעלכע שטיק אזעלכע זאכן א גאנץ כאילו ס'פלאקערט ארויס, און דאס שזנבות האידים סמוכין להם קומט אן זייער נאנט צו די מענטש, אין זה מכה כשבא חברו להבעיר ולחתות, עס נישט כאפן ווען דיין חבר טוט אזוי, פארוואס? ווייל ס'קומט אזוי זייער נאנט צו יענעם, כאפסטו נישט וואס געשענט וואס די אנדערע טוט, ממילא איז א פראבלעם. ס'הייסט אויב ס'איז ווייט זעסטו יענער גייט צו און יענער touch ט עס אביסל, אויב ס'איז very נאנט כאפסטו נישט אז יענער שפילט ארום. so לכאורה אויב א מענטש וועט מעיין זיין לערנען דארט זיין א פראבלעם, לגבי דאווענען וועט מען שפעטער שוין זען, אז דאווענען איז נישט קיין אזא פראבלעם, די מענטשן וואס האבן געוואלט מאכן די קבלת שבת איז נישט אזא גרויסע פראבלעם, ווייל anything וואס א מענטש איז ניכר קענען זייער גוט, ווי למשל דאווענען אדער זמירות שבת, די אלע מיני זאכן וואס מענטשן קענען גוט, וואס מען דארף נישט קיין, דארף נישט זיין קיין גרויסע עיון, יא, ס'איז נאר אזוי ווי ראשי פרקים, you have to know way up to אזא מין זאך, דאס מעג מען טון אפילו אויף לעבן א אוהל וואס איז דא די פראבלעמען. זאגט די סעיף קטן ה י ג, אין קורין לא צלומה אפילו אפילו בענין אחד, דלאור הנר שרי, אפילו אין איין ענין ווי ביידע מענטשן זענען עוסק אין די זעלבע ענין, שרי, וואס אין איין ענין מעג מען, איז דא איין אויב ביי די פייער טוסטו נישט, ואין בו לשתמות דאם ביקש לאחד שיתן דעתו עליו, שלא יכתוב דמותר, אויב דו בעטסט דיין חבר געב אכטונג אויף מיר, דאס העלפט יא, ווי אלי רבה, להעביר לחסות, כתב הטז, נראה לי, דאף על פי שמותר להתחמם נגד המדירה, זאגט משנה ברורה סעיף קטן י ד, אז וואס, אז אפילו ס'איז ס'איז מותר זיך אנצואווארעמען נעבן א פייער כדי בסוף סימן רע"ו, מכל מקום, אין לישב בסמוך אצל זנבות האידים, דו זאלסט נישט גיין גלייך לעבן דעם, כי יש לחוש שיגיע בהם כדי שיבערו היטב, ס'זאל זיך גוט אנברענען, כדי שמהפכן בזנבות האידים ויש שכזו דלא חשינן שיבא לזה. so ס'איז נוגע let's say א מענטש האט א שיינע הויז און ער האט זיך א א fireplace אין זיין הויז, יא, ס'דא מענטשן נאך אלס וואס טוען אזוי, זיי האבן זייער fireplace, דו גייסט זייער זייער close, שטייט דא אז ס'איז א פראבלעם, נאך א מורא ס'וועט אראפקומען פון דעם, ס'זאל ארויסקומען זיין voice און דיין חבר וועט דיך נישט קענען כאפן אפילו. so אויב דו גייסט סתם זיך אנצואווארעמען איז נישטא קיין איסור זיך אנצואווארעמען, נאר מעיין צו זיין, עס נוצן דאס מעיין צו זיין איז א פראבלעם, אבער זיצן זיך דארט אנווארעמען, קענסטו זיין דארט זייער cozy און זיך הנאה האבן דארט. וו. אין מילוואקי איז דא אסאך פלעצער even if they have normal heat they still איז very נארמאל אז מענטשן נוצן די heat נישט נאר פאר די פאר די room וואס האט עס פאר זייער גאנצע הויז כ'מיין איך בין איינגעשטאנען דארט ביי איינעם איז very cool ווי דאס ארבעט עס ס'האט ס'איז אזוי ווי א chimney וואס קומט אזוי ווי די pipe וואס אונז האבן דא פאר די air condition אזא מין זאך האט ער פאר כמה פאר אפאר פלעצער יא כ'ווייס נישט פונקטליך well a lot of places for sure. ס'פארט ארום, ס'ווארעמט עכט אן, ס'מאכט, ס'איז א געשמאקע ווארעמקייט actually. He knows they know how to do it. איינגעשטאנען ביי somebody פאקס, און ער האט אזוי געהאט, וואס very געשמאק. שוין, וו, פארצייטיש איד, דארט אסאך לעבן זייער פארצייטיש. All the doorways are like round arches, דארט איז דא א חברה וואס האבן זייער backyard fruit and vegetables, אזוי פארצייטישע זאכן דארט, very cute place. וו, תינוקות של בית רבן קורין לאור הנר. קינדער קענען ליינען לאור הנר מפני שאימת רבו עליהם, אמאל האט די רעבעס נאך געטיילט פעטש, איך ווייס נישט ווי היינט איז אנדערש, I'm just joking, בקיצור מען האט מורא געהאט פון די רעבעס ממילא איז מפני וועגן די אימה פון די רעבע האט מען עס נישט געטון, דארף מען נישט מורא האבן אז זיי זאלן עס אויסלעשן, ווייל זיי זאלן מורא האבן פון די רעבע, ס'דא זענען מסביר די גמרא אנדערש, דא זענען מסביר אז די קינדער ווילן אוועק לויפן פון חדר, ממילא וועלן זיי נישט זיי גייען נישט אנגיין אויב ס'לעשט זיך אויס, זיך אויסלעשן וועט זיין פטור, מ'קען אוועקלויפן. שאימת רבם, שאין פושטן יד לשום דבר, ואפילו בכל, אף על פי שאף. אלא על פי רבם מען פאלגט נאר נאך די רבי ולא יסור להצליח זיי גייען נישט קומען ארום שפילען מיט דעם ומשמע מסתימת השולחן ערוך שסוף כרשב"א ואפילו אין רבם עמהם שרי אפילו די רבי איז נישט דארט יעצט איז מותר פארוואס די כל שעה מסיורין שיבא רבם זיי האבן א מורא א גאנצע צייט אז די רבי וועט קומען ולא יתה ואליה רבה הביא הרבה פוסקים שחולקין הרשב"א אז ניין אז די רב דארף זיין דווקא די רבי איז דארט. זאגט הרב כסף קטן ז', מותר לקרוא במה מדליקין נר הנר, שהרי הוא מזכיר איסור שבת ואיך ישכח. מער מדליקין רעדט פון די אלע דינים, יא, וואס מעגסטו אנצינדן וואס נישט, די אלע זאכן. איז אז דו ליינסט די זאכן מער מדליקין, פאר אשכנזי איז עס סתם אזוי נישט קיין פראבלעם ווייל ער קען אלע ווערטער אויסווענדיג, אבער פאר איינער וואס דאווענט נוסח ספרד אדער חסידיש, אויף די אויף אים איז געשטאנען די שלחן ערוך, טאקע די ספרדי דא האט געזאגט דעם טאקע דעם דין, פאר אזא איינער וואס איז טאקע קען עס נישט אזוי גוט. ז. לקרוא במה מדליקין משמע דווקא במה מדליקין ששם נזכר ענין איסור הדלקה ואיך ישכח וידליק, אבל שאר הלכות שבת לא טאר מען נישט. ט. I'm sorry, ס'איז מחבר סעיף ח', נהג לקרוא בליל יום כיפורים במחזורים, מפני אימת יום כיפור עליהם, די ס'איז דא א פחד פון יום כיפור, ממילא מעגסטו יום כיפור ביינאכט, עס איז דא גרויסע לעכט דארט, קען מען ליינען אין דעם. ט. ליל פסח שחל להיות בשבת, שבת איז געווען פסח, איז מותר לקרוא ההגדה בספר, משום דהוה כעין ראשי פרקים, דער עולם קען ראשי פרקים פון די הגדה. ווייל איך איך האב געהאט געפרעגט מענטשן, איך ווייס נישט די עולם קען עס, עס קען זיין אמאל מענטשן קענט מער, אדער קען זיין דאס, two ways to learn, אדער דאס וואס די עולם קען יא איז אויך, פאנגסט אן הא לחמא עניא די עולם קען, זאגסט דער רבי ש. ס'דא זאכן וואס די עולם קען אביסל, ס'איז נישט מ'קען נישט, it could be that's called קענען, דהיינו עם הארץ שלא תהא שגורה בפיו קצת, אביסל, so דאס קען זיין דאס מיינט אביסל דאס איז enough. דאין עם הארץ, ואם הוא עם הארץ שלא למד מעולם, ואין שגור בפיו כלל בלי סידור, ואין לו שם שום אדם שיבקשהו שיתן דעתו עליו שלא יטעה, נישטא קיין מענטש וואס קען אכטונג געבן אויף אים, מכל מקום אפשר דגם כן יש להקל שלא לבטל מצוות הגדה שהיא מן התורה. אפילו אין לו רק נר אחד של שמן. יעצט דא איז דא בעצם, וואס זאגט ער דא? ער זאגט אזוי, ער זאגט ווייל הגדה איז מן התורה איז אפילו ער קען נישט גוט, און ס'נישט דא איינער זאל אכטונג געבן אויף אים, קען זיין דו מעגסט, פארוואס? ווייל ס'איז דאורייתא. יעצט וואס איז דאורייתא? ס'איז נישט אזוי פשוט, לכאורה איז נישט די גאנצע הגדה איז דאורייתא. מ'זאגט פסח מצה מרור, איך ווייס אפשר נאך אפאר זאכן קען איינער טענה'ן דאס איינער טענה'ן יענץ, לכאורה נישט די גאנצע זאך. so אדער קען מען זיין אז ס'מיינט דווקא דאס, אדער וואס איך מיין אז ס'שטייט אז מאכט נישט אזא נפקא מינה, מ'זאגט די הגדה מיינט די גאנצע הגדה, מיר האבן דאך געוואוסט אז אז מ'האט געמאכט צום סוף א גאנצע הגדה, אפילו איז איך מיין אז וויבאלד מ'האט מסדר געווען די גאנצע הגדה אויף די מצוה, ביסט גערעכט, יא קענסט נישט יוצא זיין אן דעם, אבער די נוסח וואס חכמים האבן אוועקגעלייגט, צו ווער ס'האט מסדר געווען די הגדה, וואס דאס איז געווארן די נוסח שוין רוב כלל ישראל שוין אז גאר אסאך יארן, right, איז דאס איז א נוסח וואס מ'האט מסדר געווען פאר דאס, ממילא דאס איז געווארן די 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 דאורייתא, אפילו טאקע נישט יעדע ווארט איז איז א דאורייתא, קצת, דא שטייט דא קצת, יעדע איינער קען אביסל קצת, מטעם זה יש להתיר להשכים בשבת לבית הכנסת ומתפלל לאור הנר, הדולק שם בעוד יום, לפי שהתפילה שאר דברים שהם אומר ודאי שגורין בפיו יותר מן הגדה בפסח, אבל ללמוד שם אסור כיוון שצריך עיון. אז איינער וועט קומען לערנען פרי פארן דאווענען, מ'רעדט דאך זייער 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 פרי, פערטל צו פערטל צו ניין, יא? איז דאס אז א מענטש קומט לערנען דארט און ס'איז נאך זייער טונקל, אז עס איז טונקל איז א פראבלעם, אבער דאווענען און זאגן תהלים זאכן וואס מענטשן קענען, דאס איז נישט קיין פראבלעם ווייל ס'איז שגור. איד, הרב יכול לראות לאור הנר מהיכן יקראו התינוקות ולסדר ראשי פרשיות בפיו בספר וקורא את כל הפרשה כל הפרשה בעל פה. דאס הייסט ער ווייזט פאר די קינדער ווי ווי מ'האלט, ווי מ' ס'איז פאר צוויי וועגן וואס צו לערנען דארט די רשי האב איך געזען, צוויי אדער די פשט איז אז ער ווייזט פאר די קינדער ווי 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 צו לערנען מארגן, דאס הייסט מ'האט געלערנט שבת זעט אויס, יא, ס'איז געווען אבות ובנים אויף שבת, looks like, אדער מען רעדט דארט פון די בעל קורא, מען רעדט פון די חזן, די חזן דארף לייענען, די חזן האט נישט געהאט קיין אהנונג וואס טוט זיך מיט זיך, אזוי ווי אסאך פון אונז, ווען ווען ווייסט מען וועלכע פרשה גייט די וואך, מען פרעגט, מען קוקט אויף די פרשה צעטל, מען פרעגט די, מען פרעגט די קינד וועלכע פרשה גייט די וואך, ווייסט די טאטע. so, איז אזא מין מעשה, קומען פרעגן די קינדער ווי מען האלט, און די קינדער האבן אים געוויזן. וראשי פרשיות לאו דווקא, לאו דווקא כל שיודע הפרשה בעל פה, וקצת וקצת צריך לראות בספר שרי, מאחר שאינו מעיין בספר תמיד, איז להיכר ולא אסור להטיח נישט קומען רוקן די לעכט. זאגט דער הייליגע יוד א', יא, כלים הדומים זה לזה, וצריך עיון להבחין ביניהם. יא, דאס קען זיין נוגע, איך מיין, נישט אזוי נוגע, because we have lights, but א מענטש האט צוויי כלים וואס איז דומה איינס צום צווייטן, און מען דארף מעיין זיין. צו וויסן וועלכע ער וויל נעמען, ער וויל די זעלבע set, צו ער וויל שענערע, cleaner, whatever it is, איז אסור לבודקן לאור הנר, אפילו להבחין בין בגדיו לבגדי אשתו, אם הם דומים אסור לבדוק. אפילו מבחין צו זיין צווישן זיין בגד און זיין בגד פון זיין ווייב, איז דא פראבלעם. רוב מענטשן האבן מיין איך זייער בגדים today's days איז not such a big, איז א גרויסע נפקא מינה פון מענער און פרויען, maybe חוץ וואכענדיג איז דא people that go ווייס איך מיט purple העמעדער but normal איז דא א נפקא מינה עס איז גרינגער נישט אזא גרויסע צורך עיון בכלל. גראדע איך מיין אז ער דער רבי דער איך ווייס ווי ער הייסט דארט ער האט געקויפט אפיציעל א בעקעטשע פאר מצוה טאנץ האט זיך אנגעטון א בעקעטשע די זעלבע סחורה אזוי ווי זיין ווייב זיין ווייב'ס קלייד יא so אזא איינער איז טאקע שווער יא י ט איך מיין יארמער רב מיין איך אזוי האבן זיי געזאגט אז ער האט אזוי געטון איינע פון זיין חתונות או שכן או שלא צריך עיון ברמב ם איסור וצריך עיון רב, א זאך וואס מען דארף זייער אסאך מעיין זיין, דאס איז א פראבלעם, עיין ביאור הלכה דיש לסמוך על זה לפני נר של שעווה וחלב, דבלאו הכי יש מקילים, he goes א גאנצע צייט די זעלבע זאך, אז א זאך וואס איז, א זאך וואס איז דארף נישט קיין גרויסע, א זאך וואס איז נר של שעווה וואס האט any other תירוץ איז מותר. If you have כח to learn most of this next סעיף then we're gonna be up to די עולם. יא? מסכים? One more minute? איז אזוי, מען דארף, איך מיין שמועסן אויסווענדיג, ווייל אינעווענדיג איז אביסל אזוי. ס'איז דא א זאך וואס הייסט א שמש קבוע און שמש אינו קבוע. ס'דא א שמש קבוע מיינט ער באנוצט דיך אייביג, יא? האסט א שמש וואס גיבט אייביג אכטונג אויף דיין כלים, he באדינט דיך, so he knows exactly what's going on here. איינמאל ער ווייסט וואס גייט פאר, איז גרינגער פאר אים. ער ווייסט וואס צו זוכן, ער ווייסט ווי צו זוכן ווי די צעקראכטע קליידער, ער ווייסט וואס די שמוציגע, די שמוציגע, די שמוציגע cups, he knows everything וויאזוי צו טרעפן ווען צו טרעפן, איז אסאך גרינגער ביי דיך, און ביי אים אסאך בעסער. איז דא א סתירה וואס די גמרא פרעגט א סתירה, איינס שטייט אז ס'איז מותר, איינס שטייט אז ס'איז אסור. איז איין תירוץ אין די גמרא איז, ס'נעמט מאכט א נפקא מינה צווישן א שמש וואס איז קבוע ביי דיך אדער וואס איז נישט קבוע ביי דיך, און א קבוע איז בעסער, ווייל ס'דארף נישט אזא גרויסע עיון. און נאך א תירוץ אין די גמרא איז, א נפקא מינה וואס פאר א לעכט ס'איז דא דארט, צו ס'איז פון נעפט וואס איז זייער א שטארקע לעכט, so קיינער דארף עס נישט touch ן ווייל ס'ברענט זייער שטארק, און נאך א סברא איז אז קיינער נישט נעמען קיין oil פון דעם ווייל ס'איז זייער עקלדיגע זאך. ביי שמן איז דא די אנדערע דא א פראבלעם. So there's two ways to learn די וויאזוי צו לערנען די גמרא. די מחבר לערנט אזוי, די מחבר לערנט אז א אינו קבוע, א שמש אינו קבוע טאר גארנישט, נישט קיין נעפט, נישט קיין nothing. די גאנצע גמרא וואס מאכט נפקא מינה פון שמן מיט נעפט מיט די אנדערע רעדט מען ביי שמש קבוע וואס ער ווייסט וואס ער טוט. שוין. שמש אינו קבוע, אסור לו לבדוק כוסות, וכרס לאור הנר, שאינו מכירן. בין מנר של שמן בין מנר של נפט. פירוש, מין זפת, לבן וריחו רע, ס'איז זייער נישט געשמאק, שאורו רב, ס'ברענט זייער שטארק. רוקט אריין דא אזוי די רמא, אז ער האלט נישט אזוי. ויש מתירים בשל נפט אפילו בשמש שאינו קבוע, אבל שמש קבוע, מותר לו לבדוק לאור הנר, הכוסות מפני וואס? מפני שאינו צריך עיון רב. ואם היה נר של שמן זית, אויב ס'געווען שמן זית, אין מורא לו לבדוק, אף על פי שהיא מותר, גזירה שמא יסתפק ממנו, איך האב מורא ער וועט גיין נעמען פון דעם, ס'הייסט שמן זית אבער איז בעצם מן הדין איז עס מותר, איך וויל איך שמיר איך זאג נישט פאר די עולם זאל עס גיין טון, ווייל איך האב מורא עס נעמען פון דעם. אפשר די רמא וועט מען לערנען מארגן, ס'איז א אינטערעסאנטע רמא וועט מען לערנען מארגן. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ט, וצריך עיון ברמב ם איסור, וצריך עיון רב, ועיין בביאור הלכה דיש לסמוך על זה לפני נר של שעווה וכאלה דבלאו הכי יש מקילין, אה, מ'האט שוין געזאגט דעם, sorry, כ', לבדוק, ווי שטאנט דא לבדוק? אז א שמש וואס איז נישט קבוע קען נישט בודק זיין, רוצה לומר, לבדוק כוסות הדומין זה לזה לידע איזה מהם להניח על השולחן, דו ווילסט וויסן וועלכע צו לייגן אויפן טיש, ושמש שאינו קבוע, א שמש וואס איז נישט דארט אייביג, איז אינו מכירן, וצריך לזה עיון רב, על כן חיישינן שמא יטה, והר"ן כתב א נייע פשט דארט, שהבדיקה היא לראות אם הם נקיים, מ'דארף זען צו ס'איז clean, נישט אויב ס'איז דומה, נישט די right set, ער וויל זען צו ס'איז clean, והשמש קבוע הוא מפני שהבקי בהם כבר, יודע איזה כלי אינו נקי כל כך. שאורו רב, איז געשטאנען דא אז אפילו נפט וואס איז אורו רב נאך אלץ טאר מען נישט, וצלם אף פי שאורו רב, אפילו חשינו שמא יטה כיוון שהיא שמש אינו קבוע. בשל נפט, דער רמא האט געזאגט אז פון נפט האט מען יא מתיר געווען ביי ביי א שמש אפילו ער איז א אינו קבוע דארט, ווייל ס'ברענט זייער שיין, טעמם דלהתיר לא חיישינן, כ'האב נישט מורא ער וועט ארומשפילן, שאורו רב ולא צריך לזה, לשם יסתפק לא חיישינן, כ'האב מורא ער וועט נעמען פון דעם, בין איך אויך נישט חושש, משום דמאוס ווייל ס'איז א עקלדיגע נפט, קיינער עסט עס נישט. שמן זית כ'האב שוין פארשטאנען כולי עלמא אסור, לית הצורך יש לסמוך על דעה זו, לית הצורך קען מען זיך פארלאזן אויף די שיטה וואס האלט אז אפילו אינו קבוע קען. So אויב איינער האט א waiter, א waiter איז א אינו קבוע. און ער האט א very fancy שיינע שבת event וואס די lights are closed and he has only לעכט, יא, ער האט מען מעג, ער האט נשמה, איז אויב איז א איד און ער דארף גיין קוקן און טון, איז דא די חשש, אבער אויב ס'איז נר פון שעוה, עט מען קענען זיך פארלאזן אויף דעם שיטה אפילו איז א א א I'm sorry, אויב ס'איז געמאכט פון נפט, קען ער זיך פארלאזן אויף דעם יש מתירים. יא? חיים כוז בשיטה אלץ שולחן אלץ א שיטה. What's up rabbi? לאור הנר של נפט אין שער שמיים אין ביר הלכה שאינו צריך עיון איז געשטאנען דא אז די שמש וואס איז קביע מעג יא קוקן לאור צו זען די קולות כוסות פארוואס ווייל מ'דארף נישט אזוי שטארק מעיין זיין אויף אויף די אלע כוסות ואף על גב דאפילו להבחין בין בגדיו לבגדי אשתו אסור הכא התירו משום ניקיון, ס'הייסט ער האט פארשטאנען אז ס'איז די זעלבע מין עיון, אבער דא האט מען מתיר געווען משום נקיות, כדי אז מיר קענען זיין ריינע מענטשן האט מען דאס מתיר געווען. אין מורין לו איז געשטאנען דא אין מורין לו ביי שמן זית אפילו בעצם ס'איז יא דא איז בעצם איז עס מותר ביי א קביעה, אבער אין מורין לו ער זאל עס טון למעשה פארוואס רצה לומר אם בא לפנינו לשאול אין מורין לו לכתחילה ואם עשו מעצמו אין מוחין בידו אויב ער טוט עס קען מען נישט מוחה זיין שמא יסתפק פארוואס כ'האב מורא פארוואס זאג איך נישט ער זאל עס טון? ווייל כ'האב מורא ער וועט נעמען פון דעם, ער וועט נעמען פון דעם שמן. ואף אגב דלענין הדלקה לא אסרו משום זה, שאני הכא דעל ידי שהוא מתקרב לנר ביותר לבדוק חשינן טפי. So someone has a radiator, right? למעשה, אז איינער האט א radiator און ער גייט לעבן דעם זיך אנווארעמען, איי איז אפשר דא א חשש מ'וועט מאכן העכער? בעצם דאס קען זיין אפשר נוגע פון דעם לעצטע פאר סימנים, און לכאורה דאס מותר, פארוואס? ווייל מ'האט קיינמאל נישט חושש געווען אז א מענטש וועט מאכן העכער די פייער אנצינדן, נפקא נאר בעיקר איז ווען א מענטש האט א פייער און ס'האלט זיך אין איין שפרינגען ס'ווערט שוואכער בעסער, but here it's fixed, ס'פארט געשמאק, there's no שאלה אויף דעם, וואו ס'העט אויס א dimmable light, somebody has a dimmable night light, they start having שבת dimmable night lights you can make higher, דו קענסט אנשטעלן פאר דעם ווי שטארק דו ווילסט. איי א מענטש וועט עס push ן, איז דא רבי שלמה זלמן וואס זאגט כמה סברות, דאס איינע פון די סברה איז אז ס'איז it's a steady, ס'פארט steady. ס'דא אנדערע סברות אויך אז מ'האט קיינמאל נישט חושש געווען מיט צולייגן, בקיצור אנדערע סברות פון סגרת שולחן, מ'האט אויסגערעדט שוין נעכטן די אנדערע סברות איז דא אויף דעם. דאס איז א ריזיגע חומרא, someone's looking for the חומרא of the day, ס'דא א חומרא of the day from some people get only happy if they have a חומרא of the day, די חזון איש האט זייער מחמיר געווען אויף די generators that have אין ארץ ישראל די וואס זענען מחמיר צו האבן generators, האט ער מחמיר געווען מ'זאל נישט האבן קיין light פון די generators, מ'רעדט דאך מסתמא נישט דאס, מסתמא אפשר עכטע, ער האט מורא געהאט אויב ס'צוברעכט זיך האט מען מורא געהאט, האט מען חושד געווען אז מ'וועט גיין צוריק אנצינדן די generator, it looks like it happens a lot, ס'צוברעכט זיך אינמיטן שבת, האט ער מורא געהאט אז מענטשן עס גייען אנצינדן, ס'איז א very very גרויסע חשש, זייער זייער ווייט, first of all, ס'איז נישט גרינג א מענטש זאל עס טון, so ווער ווער זאגט מ'איז חושד אויף אזא שווערע זאך, און צווייטנס כל איז ס'איז אזוי די סברות וואס האבן געזאגט, ס'הייסט אפשר צולייגן, מחדש זיין, ס'איז נישט זייער, ס'איז זייער, there's a lot of סברות, ס'איז זייער זייער גרויסע חומרא, but דאס איז די חומרא of the day, איך האב גערעדט צו איינעם בין הזמנים, ער האט געהאט עפעס א שאלה, און וועגן lights, אז מ'האט געוואלט, כ'האב געוואלט מתיר, כ'האב געזאגט ס'איז א דרבנן, whatever, כ'האב געוואלט מתיר זיין, זאגט ניין, כ'האב נישט געזאגט אז ס'איז אסור, ס'איז בונה, ס'איז מן התורה. ער איז געווען א טשאלמי, פון ארץ ישראל, ביי אים זאגט ער חזון איש, חזון איש איז דא וואס ער רעדט, finished. So there's a lot of such types, חזון איש ביי דעם איז פוסק האחרון, אזא איינער עט נישט מעגן נוצן lights וואס ברענט פון generator, מעיין צו זיין אין גרויסע זאכן. ווי ער עט יא לערנען ווייס איך נישט, אפשר דארף ער האבן א שמש זאל מען זאל אים קוקן א גאנצע צייט. דא ענדט די רמא צו מיט איין זאך, ונהגי לחסס הקטנים שלא יערימו בפני הנרות מפני ביזוי מצוה וכן כתב רוקח, אז איינער האט א קינד ער וויל change ן זיין pamper זאל עס נישט טון אין front פון די פון די נר, פארוואס? ווייל ס'איז א בושות פאר די נר, ביזוי מצוה נאך איין משנה ברורה קשה דבלאו הכי משום סכנות, דאס איז לידי נכפה, שטייט אז מ'טאר נישט ווערן, מ'טאר נישט זיך זיין נישט צניעות'דיג פאר א לעכט, any מענטש, ווייל ס'איז א סכנה פון נכפה, כדאיתא בפסחים, ונראה לחלק בין קטן לגדול, די פראבלעם מיט נכפה איז נאר ביי א גדול, ביי קטן איז נישטא פראבלעם, אויף דעם זאגט ער אפילו ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון פון דאס איז נאך אלץ פראבלעם פון ביזוי מצוה, און ס'איז זייער נוגע א מענטש זאל pamper ן his קינד זאל עס נישט טון דארט, וואס קען ער יא טון? ער קען, אבער וויל, וויל, איך ווייס א מענטש איז נאר, האט נאר לעכט דא, איך ווייס אז ביי יענעם אינדערהיים, איך ווייס נישט ווי, אויב ער שטייט אינצווישן די baby מיט די לעכט איז איז עס נישט קיין פראבלעם. ס'דא נאך א חידוש פון די כף החיים, ער האלט אז די גאנצע איסור פון נישט זיין נישט צניעות'דיג אין front פון לעכט איז נאר ווען מ'איז אינגאנצן, אבער נאר א חלק איז נישט דא קיין איסור. Good to know. Okay, א גרויסער כח, thank you, thank you so much, מ'וועט שוין מארגן. יא, איז דא די רש עין וו. הלכות.